uma 13 hetan estragu, inklui ema na'in ida lakon vida, hafoin Lafaek Tata tuir dadus semana kotuk. Informasaun ne'e fó sai husi Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, liuhusi konferénsia imprensa, segunda-feira, loron 19 fulan Juñu tinan 2023, kona-ba dezastre naturál ne'ebé akontese durante semana kotuk. Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Anacleto Caetano hateten, semana kotuk akontese dezastre iha munisípiu neen, hanesan munisípiu Bobonaro, Covalima, Dili, Lautém, Viqueque, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Iha munisípiu neen ida-ne'e akontese dezastre ho tipu tolu. Tipu ida anin boot, ida rai halai, no mós ai han uma. Haree husi grafikamente akontesimentu dezastre ho tipu tolu ne'ebé ha'u dehan, iha semana liubá barak liu iha ai han uma, maibé iha semana ida-ne'e akontese dezastre ho tipu anin boot, anin boot. Totál dadus ne'ebé ami simu husi munisípiu neen ne'e hamutuk 13, 13, ho tipu dezastre anin boot ne'e iha xefe da família neen afetada. Iha kona-ba rai halai ne'e xefe família rua, no mós ai han uma iha xefe família lima ne'ebé mak akontese. Totál dadus ne'ebé mak akontese, afetada husi, komunidade afetada husi dezastre ne'e hamutuk iha 13 ba semana ida. Iha munisípiu neen ida-ne'e, munisípiu ne'ebé ha'u temi ohin, iha munisípiu Covalima, iha postu Suai, Suai Vila, suku Debus, aldeia Lakona, iha dia 13 de junho de 2023, ai han to'o menjadi uma ida. Iha postu Mapata, iha suku Olpila, aldeia Nainare, iha dia 17 de maio de 2023, akontese rai halai no estraga komunidade uma rua. Ha'u atu informa mós ba maluk sira hanesan semana-semana ita dehan tiha ona katak ohin, maske ha'u temi dehan semana ida akontesimentu dezastre ne'e iha semana ida-ne'e, maibé antes ne'e mós já akontese tiha ona. Maibé husi Protesaun Sivíl Nasionál, atu Protesaun Sivíl Nasionál hetan informasaun antes ne'e, antes akontese, maibé hetan informasaun iha data ne'ebé ha'u temi, husi dia 13 to'o dia 19, ohin loron. Iha munisípiu Dili, iha postu Dom Aleixo, suku Fatuhada, iha aldeia 03, iha dia 10 de junho de 2023, ne'e akontese ai han komunidade nia uma. Enkuantu totál dadus dezastre naturál no inundasaun husi fulan Janeiru to'o loron 19 fulan Juñu ne'e hamutuk 1183. Aleinde ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl, liuhusi Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun, husu ba komunidade sira atu labele hela besik iha fatin risku sira ne'ebé Estadu bandu ona. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.